Khristu sungah thuzui nu le pa, u le naute, leitung kum le nite zia in en leng, tuni pen December ni 1 ahih mah bangin 2024 kum zong a bei ding hong hi ta hi. Ahi zongin Pasian thu, kha thu tawh kisai in i nu Catholic pawlpi in ahih leh biakpiakna kum, liturgical year sungah kum thak Adventu nipi masa sungah a lut i hi ta hi. Mi pawlkhatte in December ni 1 ni-in Sweet December ci-in lai tawh ahi zongin, kam tawh ahi zongin kinohset kha ding uh hi. Ahi zongin i Catholic pawlpi in ahih leh Lai Siangtho sungah a om lo Sweet December cih kammal sangin mihing suahna hong la, Pasian Tapa Topa Jesu hong pai ding kamsangte genkholhna um mah banga Topa Jesu in hong suak a hong pian taktakna thu le Topa Jesu mahmah in ama hong pai kik ding hun hong hilhkholhna thute nisima i sim ding le i lungngaih ding hong hilh zaw hi. Tuni Lai Siangtho masa Jeremiah a lian 33, a neu 15na sungah, tua ni tua hun ciangin David gui panin a dik hiang khat ka selkhia sek ding a, amah in thuman thutanna le dikna tawh gam sungah na a sem ding hi, ci hi. David gui panin a dik a hiang khat ka selkhiasak ding hi, a cih pen Judahte kumpi David gui zui-a hong suak Topa Jesu a cihna ahi hi. Amah in thuman thutanna le dikna tawh gam sungah na a sem ding hi, ci-a hong genna pen Topa Jesu in thuman le thutak ahihna le amah gam in dikna le daihna gam ahihna thu hong genkholhna ahi hi. Kamsang Jeremiah in a genkholh thu pen Judahte kumpi David suan pana hong suak Topa Jesu in hong tangtungsak a, hong kicinsakna thu hong theisak ahi hi. Topa Jesu mahmah in Johan a lian 14 a neu 6na ah, keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo hi, hong ci hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho en lehang, Topa Jesu in ama mahmah a nih veina hong pai kik ding hun pen thang kisai bangin eite tungah thakhat thu a hong tun ding thu hong gen ahi hi. Tua ni pen thang kisai bangin note tungah thakhat thu in hong tung ding hi. Luka a lian 21, a neu 34. Thang kisai banga hong tung ding a cih ciangin lau luat nadinga hong genna hi lo zaw a, i kiginkholh theih nadinga hong gen ahi hi. Tua ahih leh bangci ginkholh ding i hi hiam? I pelh ding thu le i zuih ding thute zong Topa in ah hong hilh pah lel hi. Luka a lian 21, a neu 34na sungah, note in a val lua a nekna dawnna le hih leitung nuntak nading lunghihmawhnate hangin na lungsim uh na gimsak loh nadingun na kikem un, ci hi. Leitung thu ah a val lua, a awng lua a nekna dawnna, gualnopna, a val a kana hauhnopna, pilnopna, siamnopna lungsimte tawh i nuntak loh ding Topa in ah hong deih ahi hi. Pasian nangawn phawk lo lianga gualnopnate, mo kipi, mo kilakna pawite, i pawi bawl, i pawi simnate, i zin i vaknate, i nek i dawnnate ah i kidop theih nading Topa in ah hong deih ahi hi. Pasian phawk lo, Pasian mangngilh lianga a val lua, a awng lua, gualnop zainopnate hanga tuahsia in a kap a mau i kim i pam ah zong tampi uh om khin kha ding hi. Gentehna in ah Titanic tembaw a zui a tuangte in nuam a sak laitakun tuahsia in dahna le kahna tawh kidim hi cih thu i theihsa mah bang ahi hi. Hih bang gualnopna hunte ah Pasian phawkin thu ngen a i pilvang ding zong Topa in ah hong gen hi. Luka lian 21:36. Tua ahih manin note kikemin pilvang takin a tawntungin na ngak gige un. A hung piang ding tua thute khempeuh tawh na kipelh theih nading uh le mihing Tapa mai-ah na din theih nadingun thu na ngen un, ci hi. Topa hung pai cianga ama mai-ah paubanna um het lo, maipha le diktanna i ngah nadingin pilvang taka i ngak gigena le i thungetna in a thupi pen hi cih Topa Jesu mahmah in hong gen hi. Eite Topa Jesu Khristu a mi siangthote khempeuh tawh hong pai ciangin eite Pa Pasian mai-ah paubanna om lo, siangtho takin na um theih nadingun na lungtang uh hong thakhauhsak ta hen, ci-in Thessalonika masa a lian 3 a neu 13. Tuni Lai Siangtho nihna sunga mi siangtho Paul in Thessalonian khuamite thu a ngetsak mah bangin eite Topa Jesu Khristu a mi siangthote khempeuh tawh hong pai ciangin eite Pa Pasian mai-ah paubanna om lo, siangtho taka i um theih nadingun Topa Pasian in eite lungtang hong thakhauhsak henla thupha hong pia kim ciat ta hen.